Nong 26 Duarbagori constituency Dolamara police station kaparlo Kakojan arong amekar Rovel Ronghang aphan pangthekthekthe atum apran armutdet. Lapen apran karmut lake chaku pensi achethok tokluludet pusi pherangke atum birta nangpale. Non amat angton abirta ripdun long pamemelang pusi pherangke atum nangpachinipon. Angton abirta kelong pameji aphan nonsi birta ripdun bomlang. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong, TV9 News. Itum aning po. Itum aphan itum Karbi amonit. Ne korte aphan nongve. Achethok toklulut pen mati lotlo. Pulo pote itum Duarbagori arat atum dojoi ma? Dojoi ma? Itum lake akangsai mesen lo nangji. Nangji. We want justice. Justice. Itum Karbi arat kachingthur pipon lang un-e. Ne, kalima. Ne, non kachingthurlo. Choi si kachingthur ahut apran dam nangkoklo. We want justice. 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 Itum Karbi arat atum dojoi nangne. Kalima ne. ये हटा लेना तुम लोग। এই চাইডত মানুহ যাব দেই, চকু নিদিব। Nongve netum ning pungpik alo. Netum Kakojan arat atum ning dupek nangji. We want justice. Ko-an apor si la alangli hem pen nangbar lonte? Neli hem pen nangkebar apor lang chinidunde. Sitame kadokave ta chinine angse. Alang kopi tong keklemde, kopi tong kedamde itum chinidunde. Mon sitame alangli non hem nangkechirui aporlo. Itum khobor longlo, alangliphan lason lason akhobor longlo, nanglitum athak media atum ana theklonglo. Lason kepholok netum chinine. Bonsitame netum ning duklo, netum dukpiklo. Netum kepholok adim ke Assam mate Karbi Anglong lo? Lake Assam, Assam, Assam. Assam kali, Golaghat district. Golaghat district si puri lang netum Karbi Anglong abang puri. Ante nangtum kahonde ke komat lo? Ilitum Karbi monit ma mate bang akhai si pati. Netum kahonde ke abang ke non ma ke netum pudekde. Pi boma netum Karbi aphan ta netum honde thekthe, ma ante bangso ma honde thekthe. Sitame, komat le klem sitame labang ke kechokche, kalima kalang. Ma chok le klem sita lake chokche. Ji, inut amonit, non itum Karbi arat kachingthur apor ahut, jongsi kachingthur, asap sap kachingthur pensi lapu apran kacharmut pulo pote, kopusonsi itum Karbi arat atum angsong karludun lang. Kalima lang rat atum. Asap sap pen itum kachingthurdun anta kachelang sele. Netum bang akhai aphan non mat ke netum bang akhai aphan la lapu un-e. Postmortem koripo, ladak atum investigation, police atum kori, eta philo pute itum klangpo dak. La klanglo pute itum chinipo, itum Karbi akhai atum hijansi kachepathi ma, ma ante Karbi akhai hi kabang aso pensi kachepathi ma labang ke itum chinipo. Bonsitame, pinong ve apor, netum Karbi arat, Karbi akhai atum, laso justice longle tiktak nongve, ne korte Rover aphan apran karmut, laso justice la netum longle tiktak, kangsai longle tiktak, netum Kakojan havar asor, netum sangse, Duarbagori asor, Duarbagori havar kedo-an akorte ingjir atum tame netum labang ke dojoije. Itum longve kangji, lasi ne pupo. Ro ahem asor atum ko-an dolo? Asomar bang ko-an lo? Asomar bang. Asomar inut velang, bihek lang. Asapso velang, dei. Asapso ningkan pho mane jok. Asapso velang. Asapso ya non nangtum ta arjulong lapusi non chirubom. Te nangli ahin me pilo pu ye? Lalo neli ahin penta, athe netum akorte Rover Ronghang, alangli chingki ra chingki mepik. Dak Kakojan pen ta hedi non kethe mi ave atum aphan alang ingthurpik football khela pon anjat pon. Kalang, kalang, rapik. Lason ghotona kepho ke netum sitame Kakojan arat sitame netum ning oipik anlo. Lasi netum Kakojan arat pu alam kalilo, itum Duarbagori. Jate dak non pini ke Kakojan si pholo. Mo arni kaprek ha kaprek adim ta pota hai pu. Lasi itum Karbi hian pute cherap nangpo non abang ke. Mane dak dak pu chipu nangnelo. Lasi laso kangsai ke itum ahokpet kangsai longvek nangpo pu abang lo. Lasi ahin mati lo pupo. Ahin bandalo la Rowel pen ke netum ha bihek pensi chelang rappelo, school dun rappelo. Ningve lason abang ke netum ta ningdukpiklo. Lason abang ke majok le klem ta ahok akangsai long nangji pulo netum abang ke peningve apor abang ke. Lasi ke alang ningve first ke apor nangle cheng abang konat police station abang nangle cheng ke. La abang ke Bokakhat police station, athema ta ke Golaghat district mati. Amatsi Bokakhat pensi first abang aphrang non Dolamara bakon abang thule aphi abang ke. Lasi netum abang ke Kakojan arat abang netum ke border arai si do, non border si do. Lasi lason abang ke netum ta mo aphi abang ke lason abang phophedet nangji pu jalo. Lasi kadokave ta Duarbagori arat atum ta nangchetongdun nangpo, netum border kedo atum abang ke. Non lason kepho abang mo aphi abang lason plangpedet nangpo. Non netum kadokave phere meme lo mati yo border. Non Karbi Anglong pen non dak ke itum tebok hel non lason, non apor avepin lang yo, non lam ghonta isi apor mo lason kesung kepho pute. Netum ta phere meme lo, lasi kadokave Duarbagori arat atum ta nang labang nangcherapdun nangpo. Lasi labang ke komatsi keklem abang ke ahok kangsai longvek nangji pusi netum abang ke peningve apor abang ke netum abang ke puthiplo labang ke. Hala, hala. অকল গাঁৱত যে ঘটনা হৈ আছিলে, অকণমান আপোনাক কি ক'ব বিচাৰিছে? আচ্ছা, গাঁও বুলি নহয়, এই কাৰ্বি আংলং আৰু এইটো কাকচাং যিটো, আমি সবেই ভাই বন্ধু হিচাপে থাকোঁ। এটা দুৰ্ভাগ্যজনক কথা আৰু ঘটনা এটা ঘটিছে, আমাৰ ডেকা ল'ৰা এটা, আমাৰে ভাই এটা, আজি ঘটনা এটা হৈছে, মাৰ্ডাৰ হৈছে তেওঁৰ। আমি প্ৰশাসনক বিশেষভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে দোষীক অতি শীঘ্ৰে কৰায়ত্ত কৰিব লাগে, অন্যথা আমি ইয়াৰ বিহিত ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। আমি কাৰ্বি ভাইসকলে আৰু ইয়াত লোকেল যিখিনি কাকচাঙৰ নিবাসী আছে, তেওঁলোকে আমি বিশেষ ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। কাৰণ সেই যুৱকজনৰ মই ভালকৈ চিনি পাওঁ, তেওঁৰ লগত মই খেল খেলি, ফুটবলৰ পৰা ধৰি, ক্ৰিকেটৰ পৰা ধৰি বিভিন্ন ধৰণৰ খেল তেওঁৰ লগত খেলিছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ এটা মতামত তেওঁলোকৰ আদান প্ৰদান আমাৰ লগত আছিলে। দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, এটা গাভৰু ডেকা ল'ৰাক এনেকা হত্যা কৰা হৈছে। আমি কেতিয়াও এইটো সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি কাৰ্বি ভাইসকলৰ লগত সদায় আছোঁ আৰু চিৰজীৱন থাকিম। আৰু ইয়াৰ ওপৰত যদি কিবা ন্যায়িক যদি কিবা আন্দোলনো গঢ়ি তুলিবলগীয়া হয়, আমি সকলো আমাৰ আপোনালোকৰ লগত সহায় একলগ হৈ থাকিম। আচ্ছা, আছাম আৰু কাৰ্বি আংলং আপোনাৰ লগত কিবা এটা হৈছে নেকি? হোৱা নাই নহয়? এইখিনি কথা নহয়। আচলতে আপোনালোকেও বিশেষভাৱে জানে, ইয়াত এটা ৰমৰমীয়া এটা অবৈধভাৱে এটা ব্যৱসায় চলি থাকে, কাঠৰ পৰা ধৰি বাঁহৰ। এইখিনি ক্ষেত্ৰত যি ধৰণে ৰোধ কৰিব লাগিছিলে, কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন বা গোলাঘাট জিলা প্ৰশাসন সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, মই কৈছোঁ, সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, যাৰ ফলত আজি এটা ডেকা ল'ৰা আজি আমি হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। যাৰ ফলত আজি আমি এটা ডেকা ল'ৰা হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছে। এই কাকচাং আৰু কাকজাঙৰ মাজত এটা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে কোনোবা এটা ব্যৱহাৰ, কোনোবা এজনে এইটো হত্যা কৰি গৈছে। আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ ন্যায়িক তদন্ত হ'ব লাগিব আৰু যোনে দুষ্কৃতিকাৰী হয়, তেওঁক ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই তেওঁক মানে ফাঁচী, আমি ফাঁচী তেওঁক দিব লাগিব বুলি আমি কাকচাং, কাৰ্বি আংলং আৰু গোলাঘাটবাসী ৰাইজে আমি এটা দাবী জনাইছোঁ যে যিজনে দুষ্কৃতিকাৰী তেওঁক ফাঁচী হ'ব লাগিব। আচ্ছা, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আপোনালোকক কি ক'ব বিচাৰিছে? আমি অসম চৰকাৰক এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক, যে এই ল'ৰাটো এটা সাধাৰণ ল'ৰা এটা আছিলে, তেওঁ কেইবাবাৰো তেওঁক কৈছোঁ, তেওঁক জাষ্টিচ লাগে, তেওঁক ন্যায় দিব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। প্ৰশাসনে ইয়াৰ চোকা দৃষ্টি ৰাখি পেলাই, ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই যিজন দোষী, তেওঁ দোষী কিন্তু ফাঁচী দিব লাগিব, আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। কিমান টাইমৰ হয় তেওঁ মানে হত্যা কৰাটো? আমি এটা জইণ্টলি কাৰ্বি আংলং আৰু কাৰ্বি আংলং ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, আমাৰ ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন আছে, ৰাইজ আছে, আমি জইণ্টলি এটা শীঘ্ৰে এটা আলোচনা বিচাৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ দুয়ো পক্ষৰ মাজত আমি আলোচনা কৰি, আলোচনা কৰাৰ পিছত সেই বিষয়টোৰ বস্তুত স্পষ্টীকৰণ দিম। ঠিক আছে। Hangoi, hangoi. Hangoi, Chukoli. Hangoi, hangoi. Cholo kani. Hangoi he, bokha na duna. Hangoi. Justice! We want justice! We want justice! Justice! We want justice! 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 আপোনালোকৰ ভিতৰৰ পৰা যদি কিবা সন্দেহ আছে, ছাৰক খোলামেলাকে আপোনালোকে লগ ভাগ কৰি পেলাই ক'ব পাৰিব। মনে মনে চিক্ৰেটলি ক'লেও হ'ব মোক। চিক্ৰেটলি ক'লেও হ'ব, আজি ক'ব নালাগে। কালি গৈ পেলাই যদি ছাৰক যোগাযোগ কৰে। দা, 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 দা। দেই, মই মোৰ পিনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙক মই অনুৰোধ জনাইছো, যদি কিবা এইটো ভিতৰত সন্দেহ যদি আছে, হ'লে আপোনালোকৰ মাজৰ পৰা কালি হ'লেও ছাৰৰ লগত গৈ পেলাই কালি নহয়, এতিয়াৰ পৰাই লাগিয়ে যাম আমি। ছাৰে আছে, লাগিয়ে যাম। এতিয়া আমি চাওক, মই কৈছো, মই বোকাখাত OC, আমি এতিয়া যাই ধৰি লওক আমাৰ SDPO sir এয়া আৰু বাকী ষ্টাফ, আমি আপোনালোকৰ কেছটো গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছো। এনেকা নাভাবিব যে এইটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, এইটো police DC, after all আমি police, Assam police, Assam police হয়। বুজি পাইছে কথাটো? মই ডকমকাটো OC আছিলে, ডিলাইটো OC আছিলে। গতিকে কথাটো হৈছে কি, এতিয়া মানে কি, এইটো নাভাবিব যে কাৰ্বি আংলং কেছ বুলি যে পুলিচে আছাম পুলিচ বুলি কৈছো না আমি, আফটাৰ অল আমি আছাম পুলিচ। আমি আপোনালোকৰ কেছটো আন্তৰিকতাৰে যিমান আমি পাৰো, একদম আমি কোনো তাত আমি ইমান কোনো আমি কি বুলি কয় যে এইটো আমি কোনো আমি ত্ৰুটি নকৰিব। গম পাইছেনে? এনেকা আমি অকণো মানে আমি ভুল নাৰাখিব বা আমি অকণো পুৰা যিমান পাৰো চেষ্টা কৰিব। আপোনালোকৰ যদি কিবা ক্লু পায়, আপোনালোকে মোৰ নাম্বাৰ লৈ ল'ব, চবৰ ওচৰতে আছে। আপোনালোকে হোৱাটছএপত কৰিব, মই আইডেণ্টিটি চিক্ৰেট ৰাখিম। যিমান ক্লু দিব তেতিয়াহে আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি কৰিমেই, কিন্তু আপোনালোকৰ ওচৰতো কিবা ইনফৰমেশ্যন থাকিব পাৰে, সেইখিনি আমাকো শ্বেয়াৰ কৰিব আপোনালোকে, বুজি পাইছে? সেনেকুৱা ধৰণৰ। एक्यूज का आज ही, अभी से हम शुरू कर रहे हैं, जो भी ट्रेस होगा आप इन्फॉर्मेशन दीजिए, है ना, उस बेसिस पे जो भी, हम और हमारी टीम भी सर्च कर रही है। आज रात से ही शुरू होगा, ऐसा नहीं कि हम कल सुबह से, आज रात से ही सब चीज़ शुरू हो रहा है, है ना, इन्वेस्टिगेशन हम लोग कर रहे हैं। बाकी आपसे रिक्वेस्ट है, कोई इन्फॉर्मेशन है आप बताइए। মোক নক'লে ডলামৰা OC আপোনালোকৰ নাথ আছে, নাথক ক'লেও হৈ যাব। আপোনালোকে ডলামৰা OCক ক'লেও হ'ব, শুনিছেনে? একেলগতে আমি কৰিম। লাগিলে ডলামৰা OCয়ে যদি বোলে কৈ তেওঁক ধৰি দিলেও হৈ যাব, বা আমি, হয় নাই? যদি বোলে আমালৈ সময় নহয়, তেওঁক আপোনালোকে লগালগ শ্বেয়াৰ কৰিলে, পটাপট যদি কিবা খবৰ পায়, তেনেকুৱা ধৰণৰ।